están sencillos, ¿ok? These are super simple. Entonces, ¿cómo sería la primera? Súper fácil. Word Reference es el nombre de un diccionario online muy bueno. Word, palabra, reference. Word Reference. ¿Qué es windy? Venteada. And, muy bien, por la número 1, and. The day is cold and windy. El día está frío y pues con ventisca, con viento. Muy bien. Y venteada. Number 2. The day was cloudy, windy. Also se puede. Also cold. The day was cloudy, windy, also cold. And cold también se podría. ¿Sí? No pueden poner. Ok. And. Ok. Furthermore es más o además. Muy bien. Gracias, Paola. Miremos la número 3. The wind was strong. Cloudy es nublado. Podríamos poner and to, podríamos poner but. El viento estaba muy fuerte, pero frío. Podría ser. And cold también. ¿Cuál sería la siguiente? Entonces, ¿cuál sería la número 4? Esa quiero que me la piensen. No, it's not furthermore. No, Diana, ya te toca mirar luego el video. Although, also windy was also cold? No. Unless windy? No. Podríamos decir besides windy, it was also cold. Besides windy, it was also cold. Aparte de venteado, también estaba frío. ¿Qué les parece eso? Besides. Ok. Vamos a mirar el número 5. The day was windy and cold. ¿Y cuál sería la siguiente? Unless en el 4. Unless windy. No, besides. Unless, no. But, very good. But. Para el número 5. The day was windy and cold, but it was dry. O también podría ser besides. Unless. No, unless no. Let's look at number 6. Okay, let's look at number 6. It was bright, clear, and windy. ¿Qué tal? Vamos a ver las respuestas. Yo tengo aquí el texto con las respuestas. ¿Sí? Entonces primero pusimos el texto con los espacios y ahora miremos cómo nos fue. And also es y también, que es una manera de conectar. The day was cold and windy, good. The day was cloudy, windy, and also cold, que es una manera de conectar con dos conectores. Y también. The wind was strong as well as, de igual forma que, si ven que hay muchos muy diferentes, o sea, hay demasiados conectores. Besides being windy, aparte de estar, pero pues no hay necesidad de poner el being. Besides being windy, it was also cold. The day was windy and cold. In addition, it was dry. ¿Sí ven? Ahí como estamos dando información extra. Sí, moreover es más aún. ¿Listo? Miremos, in addition, in moreover. It was bright, clear, and windy. Moreover, it was cold.
Okay? Okay, guys, I think this is the end of the class. Voy a dejar esta pantalla para que por ahí estén mirando. Esta, mejor. Para que revisen qué otros conectores pueden usar, cómo los pueden usar, qué maneras de conectar hay. Pero como les digo, estos conectores son de sabérselos, ¿ok? Y de saber para qué se usan más que todo. Cuando ustedes estén leyendo un texto, un truco que pueden hacer presentando en el examen, es leer el contexto. Y ustedes así se van a dar cuenta si están contrastando las ideas o están complementando. Y ya cuando ustedes sepan, o si están buscando organizar el texto, y ya teniendo eso en mente, pueden estar seguros de que la respuesta que van a escoger es la correcta. ¿Ok? Thank you for your attention, for your time. I hope to see you here next Tuesday. You have like 5 or 10 minutes to rest, and then we have, as always, chemistry class, guys. Remember, look in the dictionary online, all the words that you don't know the meaning, okay? Good. So look for all the words in the internet on word reference. That is a good dictionary. I recommend it. And thank you for your time, guys. Bye.